Ассаламу Ӏалайкум! Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой! Вайна тӀееанарг еза хан ю. Шен чохь АллахӀ, тӀаьххьара ваийтина волу элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу ваьлла йолу хан. Оцу элчанера масал хьаэцар вайн массарна а хьекъале ду, хӀунда аьлча Дала вайх къинхетам беш и ваийтина волу дела. Амма бакъду, цуьнгара хаза масал хьаэцар хир дац вай, и элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна везаш ца хилча. Везар хир дац вевзаш ца хилча, ткъа вовзар вуьйцуш хилча а бен. Цундела Дала мукъалахь, и Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вийцар Ӏалашонца оха дӀайолайо Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀе йолу передача. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дахар. Иза дош ду, ма-дарра дийцчахь, цо деана долчу костех лаьцна. Цо деана долчу Делан динах лаьцна халкъе, халкъан юкъаралле дӀакхачаде аьлла, Дала цунна тӀедиллина долу элчаналлех олуш дош ду иза, ма-дарра дийцчахь, цуьнан дахар. Цо деанарг балхаца делахь, Ӏамалица, Ӏибадатца, я цо деанарг дашца, маттаца ала дезаш дерш делахь, я дегахьал делахь. Адам нисдар ду иза, адамашна гӀиллакхийн некъ гайтар ду иза. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу шен дахарций, ша деана долчу костаций, шен элчаналлиций адамийн дахаран терзанаш хаьрцина цо. Вочун меттан диканиг деана цо. Нах а боданашкара нуьре, ийман нуьре, серлоне баьхна цо, лаьшна Ӏибадат даре, АллахӀ Далла Ӏибадат даре даьхна цо. Цо истори хатӀ хийцина, цо дуьненан дахар адамийн Ӏаламехь дуьненан дахаран гечо хийцина. И вайна цо хийцар, и хийцина хиларан сурт хӀоттош, вай дустар ца дичахь, кхочуш хир дац и сурт хӀоттар. Дустарра элча хилла цо вале бина болу некъ, Ӏаьрбаша бина болу некъ, и цу элча хилале хилла дерг, иштта дӀаяхана зама муха хилла, Ӏаьрбой хьал муха хилла, и веанчул тӀаьхьа муха хилла вай дуьйцуш хилчахь, цкъа хьалха уггар хьалха сиратан, историн Ӏелимнаха дустар деш ма-хиллара, вай цуьнан хьалха даьлла долуш долу хьал ца дийцчахь, цо и муха хийцира те дахаран гечо, дахаран некъ, адамийн юкъаралла, цо нийсо муха яржийра те аьлла, сурт хӀоттур дац. Уггар хьалха Ӏаьрбой бохург хӀун ду? Ӏараб боху дош хӀун ду? Ӏараб бохуш долчу дашо вайна дуьйцу гӀум аренех лаьцна. Дакъаделлачу латтанех, гӀа буц доцуш, хий доцуш, екъаелла аренех лаьцна дуьйцу вайна, и дагадогӀу вайна, Ӏараб ма аьллехь. И Ӏараб бохуш долу дош а дукха заманашкахь дуьйна хьалха дӀаихна йолу Ӏаьрбой ахгӀайренах олуш хилла, иштта оцу Ӏаьрбой ахгӀайрена тӀехь Ӏаш долчу къаьмнех аларх тера. И Ӏаьрбой ахгӀайре, цуьнан дазо дуьллу малха бузехьа ЦӀен хӀордо. Иштта Синаан ахгӀайрено. Малх балехьара Ӏаьрбой залив ю. Иштта къилбехьара Ӏиракъан шахьарш а, цхьаболу Ӏаьрбой хӀорд олуш болу, и Ӏаьрбой хӀорд а Хиндой океанан боккхачу хӀурдах схьабогӀуш болу Ӏаьрбой хӀорд а къилбехьара цо дазо дуьллуш. Къилбаседехьара Шамой шахьарш ю, Шамой махкаш ду, иштта Ӏиракъой дазонех, Ӏиракъой мехкех цхьа дакъа ду. Цуьнан Ӏаьрбой ахгӀайренан расстояние, оьрсийн маттахь аьлча, 1 миллионан доьалгӀа дакъа квадратный миль ю. И Ӏаьрбой ахгӀайре, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цигара хьаваьлла а ву, хӀара дин цигара хьадаьлла а ду, Аравийский полуостров бохург ду иза. Цунна географический хаза нехан санна коьрталла долуш меттиг ю иза. ХӀунда аьлча и шен чоьхьарчу хьолехьа гӀамарша, аренаш яьсна, хем боцуш, буц йоцуш, хий доцуш, гӀамар аренаш, гӀум аренаш го биллина меттиг ю иза. Цундела хаза нехан санна дуьхьало хилла иза мостагӀчун дуьхьал. Мел чӀогӀа арахьара тагга и яккха веачий, цу тӀе шен куьг дилла, шен Ӏедал даржо, шен влияние, оьрсийн маттахь аьлча, яржо веанарг ницкъ ца кхочий дӀавоьдуш хилла, хӀунда аьлча эццахь ван а вина, цигара маьлхан йовхоно дуьне тӀе волуш дуьйна веттина а воцуш, цигара гӀамарш бӀаьргаш чу йохкуш, мох баьллачу хенахь юьхьах етташ, марзвелла воцуш, оцу гӀум-арахь кхиъна воцуш волу стаге лалур йоцуш, кепара бекъий, бовхий, мохк и болу дела, ӀиндагӀе вала ӀиндагӀ доцуш, четар доцург дӀалачкъа хам боцуш, хала меттиг и йолу дела, цундела цунна, хӀокху заман маттахь аьлча, стратегически важный, географически важный меттиг хилла цигахь Ӏаш болчу нахана, оцу заман чохь болчу мел йоккхачу шина пачхьалкх, уггар йоккха ши пачхьалкх, фарсой, румой ши пачхьалкх хилла, византийский. И ши пачхьалкх мел чӀогӀа лиъчий а, цаьрга и мохк дӀалацалур боцуш, эццахь баьхкичий Ӏалур боцуш, оцу кепара чӀогӀа гӀала йолуш санна, йоккха гӀап йолуш санна, дуьхьало еш лаьттина Ӏарбой, ахгӀайрий, цундела мостагӀчо ког биллина бац оцу йоккхачу шина империйнах болчу, церан лулахь Ӏаш болчу, баьхкичий уьш цигахь Ӏалуш ца хилла. Ткъа арахьарчу хьоле дуьстичахьа, дуьнен чохь хьалха заманчу дуьйна вайна евзаш йолчу яккхийчу материкаш юккъехь юзуш ю Ӏарбой, ахгӀайре. ХӀурдехьара, латтанехьара уьш вовшах кхеташ, иза метте оцу юккъехьа лаьтташ ю. Ӏарбой боцчу къаьмнашна дехьа болуш, востокехьа, малхбалехьа, иштта Дальний Востокехьа, кхидӀа долчу азиатский къаьмнашкахьа дӀайолу неӀарш цигара дӀаелло оцу материкаш тӀе. Иштта Европехьа йолу неӀарш цигара дӀаелло оцу Африкехьа йолу оцу юккъехьа стратегически коьрта меттиг дӀалаьцна, цундела йохка-эцар, йолу хийцамаш, взаимообмен торговый, культурный, динан, иштта искусствона центр хилла лаьттина тахана Саудовский Арави, Йемен, Катар, Бахрейн, Эмират, иштта кхидӀа йолу пачхьалкх шена тӀехь йолу Ӏарбой, ахгӀайре. И Ӏарбой аьлчахьа, иза Ӏарб бохуш долчу оцу махкахь, Ӏарб бохург вай ма-аллара, оцу махках олу, цигахь Ӏаш долчу къаьмнех олу. Ӏарбой кхаа декъе бекъна истори Ӏилманчаша. Церан хьабовларе хьаьжжина. العرب البائدة. ДӀабевлла болу Ӏарбой олуш къам ду, боцуш болу Ӏарбой бу уьш, шира Ӏарбой. Уьш муьлш бу аьлча, хьалхалера древние арабы, уьш боцуш бу. Уьш ша историяхь церан, уьш дӀа маца бевлла, хӀокхара дӀабевлла ала, я кхин хууш хӀума а доцуш, церах лаьцна кхин доккха кхачаме ма-дарра кӀоргера дийца история, документально я архивна сацо хӀума а доцуш, ша чекхбевлла Ӏарбой бу уьш, Къуръан чохь кӀеззиг вайна хьагӀ а бина уьш ша. Уьш муьлш бу аьлча, Ӏад къам, Самуд къам, ТӀасм, Джадис, Ӏимлакъ, Умайм олуш долу тайпа, Джурхум тайпа хьалхалера, Хьадур тайпа, Вабар тайпа, Ӏабил тайпа, Джасим тайпа, Хьадрамавт тайпа, уьш доцуш кхин а и Ӏарбой дӀабевлла, дӀатилла болу, бух боцуш байна болу Ӏарбой бу. ШолгӀа Ӏарбой бу العرب العاربة, цӀена хилла болу Ӏарбой. Уьш муьлш бу аьлча, цӀена Ӏарбой. Шайн хӀу цӀений долуш, хьабовлар Ӏарбой долуш берш, уьш цӀенна Яшджуб хьабевлларш бу. ЯӀруб кӀантах, ЯӀруб Къахьтан кӀант ву, церах Къахьтани Ӏарбой олу. КхоалгӀа العرب المستعربة, хилла Ӏарбой бу. И бохург хӀун ду аьлча, Ӏарбой шахьаршка а баьхкина, амма хьабовлара орам кхечахьара берш бу уьш. Уьш муьлш бу аьлча, ИсмаӀил-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан букъа тӀера, цуьнан хӀух хьабевлларш, церах العرب المستعربة. Иштта оцу шина декъехь болу العرب الخلص العاربة олуш берш العرب المستعربة аьлла, шайн хьабовлар бух, орам, хӀу а Ӏарбойх а доцуш, кхечахьара хьавеана волу ИсмаӀил, иштта цуьнах, ИбрахӀим кӀант вуй, вайна ма-хаъара, историяхь и муха кхаьчча дуьйцур ду вай циге, доцца, иштта цигара цуьнах хьабевлла Ӏарбой бу, церах Ӏаднани Ӏарбой бу. ЦӀена хилла болу Ӏарбой тайпанаш хӀун ду аьлча, иза Къахьтани къам аьлла юха оцу Ӏарбой къоман юкъе доккха тукхум даьлла. Къам ала мегар долуш. Церан меттиг Йемен шахьарш ю, Йеменехь бу уьш. Цигахь церан тайпанаш масийтта гар даьлла, оцу гаьрнех юха дуккха тайпанаш а хуьлуш, и церан тайпанаш, церан гаьрнаш декъадалар Сабаех ду, цундела доккха ши тайпа даьлла, Хьимьяр, Кахлан олуш. Церан шайн гаьрнаш ду, тайпанаш ду, иштта охьабаьхкина уьш. Уьш цӀена хилла болу къахьтӀани Ӏарбой олуш болу Ӏарбой бу. Ткъа Ӏарбул мустаӀраб уьш муьлш бу? Вай хӀинца бийцина болу ИсмаӀил хьабевлла, шайн хьабовлар Ӏарбойх доцуш, амма Ӏарб мотт бийцина, Ӏарб маттехьа бирзина дела, церан коьрта да, вай эла хилла волчу, хилла волу ИбрахӀим-пайхамар ву, Ӏалайхиссалам. Оцу ИбрахӀим-пайхамар кӀантах ИсмаӀилах схьабевлларш уьш Ӏараб ал-мустаӀраба хилла болу Ӏарбой бу. ИбрахӀим-пайхамар хьавалар вайна ма-хаъара Ӏиракъой махкара ду, Ара олуш йолчу шахьарера хьаваьлла ву иза, малха бузе, Фуратан татолан малх бузехьа йолчу агӀон тӀехьа, Купат уллехьа вехаш эцна Ӏаш хилла ву иза. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цигара Хьарране веана, цигара Палестине веана, Филастин олуш, тахана Фалестин олуш йолу меттиг ю иза. И Палестина шена, шен дин кхайкхаман бух лаьцна, цигара дӀа дуьнен чу Мисар водахь, кхечахьа водахь, дӀа а схьа а воьдуш, Дела цхьаъ варе нах а кхойкхуш, Ӏаш хилла уьш. Иштта цхьана дийнахьа шен оцу некъашца ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, воьдуш, цхьана воккхачу паччахьна, зуламхочунна, ФирӀавн хилла иза, египетский куьйгалла деш болу, Египтехь болчу паччахьех ФирӀавнаш олуш хилла, оцу ФирӀавнех цхьа куру зулам дена тӀе а Ӏоттавелла иза, шеца шен хӀусамнана а йолуш. Хаза зуда хилла и цуьнан хӀусамнана Сарат. Иштта оцу зуламхочунна мекарло елиъна цуьнан хӀусамнана. Амма Саратс Деле доӀа дина, Дала цуьнан мекарло цуьнан юьхьмарш тӀе юхатоьхна, и дакъазаваьккхина, эццахь кхеравелла и зуламхо. Цунна хиъна и Сарат Делан гергара стаг хилар, лекхара дарж долуш Далла гергахь и хилла хилар, и кӀезиг ца хилар, ша цунна яккхийчу мекарло шена дуьхьал яьлчахь, цунах воьхна кхеравеллачу, шегара цуьнан дикаллин мукӀарло деш, лай гӀарбаш ХӀажар елла, цхьаболчара гӀарбаш ца хилла, цуьнан йоӀ хилла аьлла. Вукхара тӀевеана волу паччахь йоцуш, бухахьара тӀевеанарг паччахьа, цех ФирӀавн ца олуш Джаббар алара, захватникаш уьш хилла дела, а бухахь болчеран, церан къомех болчеран ФирӀавнаш хилла, и ФирӀавни дӀаваьлла волчу паччахьан йоӀ хилла, иза бухарчу паччахьан аьлла а дуьйцу. Иштта я Делан Ӏазапах, Делахь хӀара-м дика стаг ю, ша хьуна мекарло кечйинера, цо доӀа дича Дала жоп делча, АллахӀ Ӏазап дала там бара шена, ца луш вуьтур вац аьлла каппаратана, и ХӀажар совгӀатана елира цо Саратана. Иштта Саратс шен цӀийндена совгӀатана ИбрахӀиман дӀаелира иза. Иштта ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша Ӏаш волчу шен бусалба дин кхайкхаманна, ша лаьцна йолчу шахьара махка Палестине юхавеара. Эццахь Дала доьзал боцуш волчу ИсмаӀилна, Дала ХӀажарх доьзалхо, ИбрахӀиман те, доьзалхо воцуш волчу ИбрахӀиман ХӀажарх ИсмаӀил кӀант велира. И ИсмаӀил валарра бахьана хилира Саратан эмгараллин. ЧӀогӀа эмгаралла лецира цо, ца ладелира цуьнга, ХӀажарс и кӀант вича ИбрахӀим цуьнгахь безам сов хиларна кхоьруш, оьрсийн маттахь аьлча ревность ю-кх и, эмгаралла сов делира. Цо вита а ца витина, и шиъ дӀадаккха, хӀокху махкара ша мегар яц аьлла, ИбрахӀима шен кӀант а, иштта цуьнан нана ХӀажар а эцна, воккхош волу и жима бер а эцна, махках даьккхира цуьнан зудчо. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иза Делан кхелаца лелла хӀума ду, Хьижазой махка, тахана Ӏарбой ахгӀайрен тӀехь, Аравийский полуостров тӀехь йолчу, тахана Макка шахьар йолчу метте хьа а веана, цхьа а ялта доцуш, хем боцуш, цхьа а Далла ӀиндагӀ доцуш долчу, цхьа кондарш йоцуш, кхин хӀума йоцуш йолчу, Делан хьаьжин цӀа, сийлахь хилла долу хьаьжин цӀийнан уллехьа и шиъ охьаделира. Эцу дийнахьа иза хьаьжин цӀа долу меттиг цхьа гу бен бацара. Лакха лаьмнашкара охьахьаьвдина йолу Ӏовраш, аьлла аьтту агӀор, аьрру агӀор охьа а йоьлхуш, лаьтташ оцу цхьана гу тӀехь, кхин цхьа кондар, кол йоцург кхин, я хем боцуш ӀиндагӀ лаца, я четар доцуш чувоха, я цӀа доцуш, иза лаьтта охьатесира цо и шиъ. Цхьа кондар яра йоккха яьржина йолу, Замзам уллехьа, вай хьарбий маьждигал лакха тӀехула, эцу улле и шиъ охьа а диллина, цхьа да махкахь а воцуш, малхий доцуш, цхьа хӀума доцуш, даа рицкъа доцуш, ша цаьршинна чу хурманаш бехкина болу жимо пӀелдиг а, иштта чохь масех дийнахь маллал хи чохь долуш долу лежиг охьа а диллина, Делан ницкъе, Делан къинхетаме и шиъ дӀа а делла, юханехьа Палестине йорт тухуш, ИбрахӀим-пайхамар юхавеара, и шен кӀант ИсмаӀил а, и шен гӀарбаш хилла йолу ХӀажар охьа а тесна. Дукха денош довлале, кхача чекхбелира, хи чекхделира, ДӀауьдуш, схьауьдуш вайна и дуьйцур хезна, хила йогӀуш, даа амал доцуш и шиъ дедда лелачу хенахь Дала тахана йолуш йолу Замзам гӀу и меттера чӀинга етташ, дух дийла доладелира цуьнан шовда Делан комаьршонций. Оцу хиций юучунца йолуш йолу оьшуш мел йолу хӀума, дегӀана оьшуш долу хӀума шадерг долуш дара цундела. Кхача хьагалла дӀадоккхуш, кхачийн метта а хӀуттуш хилира и хи. Иштта вай дуьйцуш ма-хаззара и дийцарехь Бухарис, Муслимс, кхечара дийцина ду уьш, иштта Дала къинхетам бина эццахь и хи далийтина хене ваьккхира ИсмаӀил-пайхамар. Иштта цул тӀаьхьа Йеменера Джурхум олуш долу ямани тайпа ду иза, цӀена Ӏарбой. И Ӏарбой тайпа шолгӀа джурхумаш бу, уьш хьалха дӀабевлла болу, бух боцуш, дӀатилла болу Ӏарбошна юкъара боцуш. Уьш ИсмаӀилан нанас ХӀажарш пурба белча, эццахь хи хилча, уьш кочевной жизнь олу, хи долу долчу. Даа ялта мичахь хир дара те бохуш, оцу гӀум аренашкахула буьйлабелла лелаш хилла уьш. Оцу лаьмнийн бахьашкахула, оцу аренара буьрнашкахула бевлла лелаш, иштта хала хан йоккхуш хилла, эццахь хи долу дела, цаьрций цара пурба а делла, шаьш Ӏийр ма дара аьлла, иза меттахь уьш совца а севцна, иштта цигахь и ИсмаӀил оцу джурхумашций цхьаьна висина, цаьргара мотт, оцу джурхумашкара, цӀена Ӏарбошкара мотт цо хьаэцна, церан мотт буьйцуш хьалакхиа иза. ХӀунда аьлча вехачара ваккхаза жима бер хилла иза цига охьавиллачу хенахь. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша дитина долуш долу хӀума, ша охьатесна долу шен доьзал а, шен гӀарбаш ХӀажар а хӀун деш ю хьожуш вахана аьлла, исторехь евзаш, шеко а йоцуш евзаш йиъ меттиг ю. Цхьаъ а Къуръан чохь вайна Дала дийцинарг ду, цунна гӀан набаршха. Дала гӀан гайтина ИсмаӀил-пайхамар ша урс хьокхуш. Цу хьокъехь Дала хӀун боху? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أسلما, Делан омрана шиъ муьтӀахь и шиъ хиллачу хенахь, وتله للجبين, урс хьакха хьаьжа тӀе охьавижийра цо иза. وناديناه, оха тӀаккха кхайкхар дира цуьнга, боху Дала, أن يا إبراهيم, хӀай ИбрахӀим, قد صدقت الرؤيا, хьайна Дала гӀенах кхоьлах гайтина долу гӀан бакъ ди ахь. إنا كذلك نجزي المحسنين, тхайн омра кхочушдеш, и мел хала делахь, и кхочушдеш болчу нахана иштта дика дарца, дикачу нахана беш хила болу дикачу нехан бекхам бийр болуш бу хьуна. Оха баьа бу оха дикачарна иштта бекхам тхайн омра кхочушдича. Оха хьо, хӀара ИбрахӀим, хӀара ИсмаӀил урс хьакха аьлла, хӀай ИбрахӀим, оха хьоьга омра дара, ахь иза урс хьакха охьавижавара, хьуна хаза зер дара хьуна. وفديناه بذبح عظيم, боху Дала юха тӀаьхье. Цундела оха и муьтӀахь хилла дела, доккха гӀурба даийтира цунна, ка баийтира ялсамани чуьра. Цуьнца мах а бина кӀелхьарваьккхира оха ИсмаӀил-пайхамар аьлла, иштта Къуръан чохь Дала и цхьа меттиг хьахийна, и гӀурбана вен вахар. ШолгӀа, маца вахана аьлча, ИсмаӀил жима стаг хилла кхиъна вогӀучу хенахь, цунна Ӏарб мотт Ӏемма, Джурхума тайпанегара Ӏаьрбийн мотт хууш, оцу Ӏарбошна, и Джурхум тайпана болчу Ӏарбошна цунах цара тамаш а бинчу хенахь, царна и мехала сийлахь а хеттачу хенахь, делахь хӀара ледара кӀант вац. Нахана тӀехь дош лелаш, деналла а долуш, яхь а йолуш, къонахалла а йолуш, кӀеда-мерза а волуш, гӀиллакхе а волуш, оьздангалла а волуш, челакха а воцуш, зуламе а воцуш, оцу кепара гӀиллакхехь хьалакхиъча хӀара-м валийтийла дац аьлла, цуьнга шайн нуц веш, шайн зуда яхийтира цара. Цуьнан нана еллера цул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа масех шо даьллачул тӀаьхьа ИбрахӀиманна иштта и волчу вахча бакъахьа ма дара аьлла, дагадеана шен кӀантана ИсмаӀилна зерате веара иза, цо зуда ялийначул тӀаьхьа. Веанчу хенахь ИсмаӀил ца карийра, فسأل امرأته عنه عن أحوالها, тӀаккха шайн нус юй хиъна цунна, аса керта хьегна тӀе а вахана, цуьнга хаьттина цо, муха дара хьал, муха Ӏаш ду, могуш-паргӀат ду, хьелаш муха ду. Кхин хьашал а ца дина, чу вола а ца аьлла мардега. Ледаро зудчо санна балхамаш бина цо, делахь ма хала хан йоккхуш ду тхо. ХӀара гӀамарш ю, хӀара гӀум аренаш ю, хӀара яс аренаш ю, екъа ю. ЦӀийнан да вахана ву напагӀалгӀа, ижолгӀа. Хала дохкуш ду тхо-м бохуш, готтур къабаланаш балхош, къабаланаш балхош. И дӀахӀоьттичахьа, ИбрахӀимас весият дина, ахь хӀун алий хьайн цӀийнан дега ИсмаӀиле цӀа веача? Шен неӀара гура, я неӀ сагӀий хийца ала. И бохург Ӏарбоша масаллина олуш ду, хӀунда аьлча оцу хӀусама хьошаллица, гӀиллакхца, оьздангаллица, кхерч латторца, доьзал латторца коьрта ерг а зуда ю. Дукха хьолахь веанарг, хьалха заманчу, вай заманчу, вай нохчашна юкъахь лелла и гӀиллакхаш. ХӀусамнана хьалха ара йолуш, ковта йоьхча, хӀунда аьлча мостагӀа хила там бу иза. Хьажа да хилча, мила хила а тарло, и гӀиллакхе ца хилча, тӀаккха цо хьал де ца хаьттачахь, и оьздангалла ца хилчахь, оцу цӀийнан кхерчан сурт хӀоттало, и доьзал муха доьзал бу. Цундела цо шеца хӀоттийна долчу гӀиллакхана реза ца хилла, хьайн неӀсагӀе хийца бохург, хьайн хӀусамнана даиманна вогӀучун воьдучун дуьхьал хӀуттуш, дӀавоьдучун тӀаьхьа хӀуттуш, уггар кхерчан сурт хӀоттош йолу доьзална, сурт дикачу агӀор, вочу агӀор гойтуш йолчу хьайн хӀусамнана хийца боху маьӀна метте дӀадолуш долу дела, Ӏарбоша олуш ду иза тӀедеанчу маьӀниг. Цуьнан зуда-м цунах кхета а ца кхетта, ИсмаӀил цӀа веача, шен ден цига веанарг шен да вуйла а хиъна, цо шен хӀусамнана йита а йитина, кхин зуда ялийна, иза оцу Журхум тайпана элан йоӀ хилла. Иштта зуда ялийначул тӀаьхьа юха шолгӀа, кхоалгӀа, дуьххьара и ГӀурбан веара, ГӀурбан шен гӀенах кхоьлах гича эцвар, шолгӀа хӀара веанчу хенахь цуьнан хӀусамнана дӀаяхийта еза аьлла, шен нус дӀаяхийта еза аьллачул тӀаьхьа кхозлагӀа юха веана ИбрахӀим. Иза цо хӀара шолгӀа зуда ялийначул тӀаьхьа ду. ТӀаккха иза цӀахь ца карийна цунна, делахь веанчу хенахь цо хьалха санна кхин нус дуьхьал яьлча, хьал де хаьттичахь, «АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бо», хастам бина ца Ӏаш, луьйцина цо, хаза хастамаш бар ду иза. Рицкъ луш ву тхуна, шорта ву, ма дика Ӏаш ду тхо бохуш, готтур Далла хастамаш беш, шена Дала делла долу готтачу хьелан реза а хилла, Дала шена деллачунна ша реза хилар, Дала кхидӀа болчарна деллачунга ша сатуьйсуш ца хилар, цхьаьллиг цхьаьна деца шен хьагӀ ца хилар, шен доьзалах а, шен цӀийнан дех а, шайн доьзална кхерчах шайн тӀекхетта йолуш йолчу туьйранех шаьш даккхий а деш, синпаргӀат долуш дехаш хилар Далла хастам беш бара хиъчахьа, ИсмаӀилс весет дитина шен кӀанте: «Ахьа валий цӀа веача оцу хьайн цӀийнан дега. أن يثبت عتبة داره, шен цӀийнан сагӀе, неӀара сагӀе, я неӀ гур ма хийца ала, дукха чӀогӀа бу ала, хийца ца хуьлуш, мелла а чӀагӀбе ала», аьлла, хӀусамнана дӀа ма яхийта боху маьӀна ду цо. Иштта реза а хилла дӀавахара. ДоьалгӀа ИбрахӀима цига ИсмаӀила, цо Ӏарбойн зуда а ялийна, шолгӀа и вехаш волуш вар нисделла, и маца хилла аьлча, и воккха хиллачул тӀаьхьа дикка хан яьлла цунна газа, и ГӀурбан вийна аьлла, охьавиллинчул тӀаьхьа кхуза веачи, шозза веачи гина вац цунна иза. ДоьалгӀа ИсмаӀил-пайхамар шен пхерчий ира деш, шена ижо я а, иччо я ваха, Замзам уллехьа цхьана кондара кӀел охьа а хиъна, уллехь хиъна Ӏаш иза а волуш, да тӀевеана, да тӀевеачахь, газа хан яьлла волуш, дена, да кӀантана мара эккхаре тера, кӀант дена мара эккхаре тера, гӀиллакхца мара а иккхина, хьал де а хаьттина, иштта дуккха хан яьллачул тӀаьхьа вовшахкхетаза хан хилла, эццахь и шиъ цхьаьна а кхетта, цул тӀаьхьа хаза нехан санна шена газа хан яьлчахь хийла дас сатухур доцуш йолу вовшахкхетар ду уьш, сатохалур доцуш шен доьзалхо ца гича, оццул са а тоьхна цо, Дела кхоьллина, реза а хилла, хӀунда аьлча къаьстина ИсмаӀил санна дика волуш волу кӀант ца гуш цхьа дӀа а Ӏалур воцуш, делахь Дела кхоьллина лелаш долу дела массо а хӀума. Иштта ИсмаӀил тӀе а кхаьчна, эццахь вовшашца лело дезаш долу гӀиллакх а лелийна, эцу меттехь уьш вовшахкхеттачу хенахь, хьаьжин цӀа цхьаьна а доьттина цаьршимма, эццахь иштта нахе хьаьждар кхайкхош, ИбрахӀим-пайхамар Делан омра кхочуш деш, эцу меттехь и хьаьжин цӀа духуш вовшахкхетта доьалгӀа. Оцу ИсмаӀил-пайхамар, вай ма-аллара, орам хьабовлар Ӏарбашкара а доцуш, ИбрахӀим-пайхамар кӀантах ИсмаӀил хьабевлла хилла болу Ӏарбой олу церан, мотт тӀе а лаьцна, мотт буьйцуш болу шолгӀа дакъа ду и Ӏарбой. Цигахь оцу ИсмаӀилна Дала 12 кӀант велла аьлла, Набит ву, НабятӀу ву, Къайдар ву, Адбаил ву, Мибшам, МишмаӀ, Дума, Миша, Хьадуд, Тайма, ЯтӀур, Нафис, Къайдуман истори жайнаш ма-диццара, иштта оцу 12 доьзалх, оцу 12-нах 12 тукхум даьлла, уьш Маккахь а Ӏийна, цхьаберш, цхьаболнаш Макка охьахевшинчул тӀаьхьа цигахь шайн сайдегар а лелош, Йемене, Шема, иштта Ӏеша оцу Маккара дӀа и 12 кӀант дӀасахьа а ваьржаш, замана йохаллий, заман боданашкахь дӀа нах санна, кхидолу тайпанаш санна дӀа а уьш, цхьаберш шайн хьенах мичара хьабевлла а хьожуш, вукхарна хан гена яларций, ша тайпана хилар доцург, ша муьлхачу тайпана, горах, некъенах, доьзалах схьаваьлла бохуш дерг дицлуш, оцу Ӏарбойн ахиран тӀехула рицкъано дӀаса а бекъа, дӀасабаьржина оцу 12 кӀантах хьадаьлла долу и 12 тукхам. Иштта Набитта бохуш волу цуьнан кӀантах, набейтский цивилизаци олуш хилла-кх историяхь. Хьалхаре цигахь церан шахьар лаьттина йолу коьрта гӀала Батра йолуш карайина Иорданехь. Эццахь дуккха шерашкахь паччахьалла а деш, оцу ИсмаӀил кӀант Набит доьзалах, цхьана доьзалах хьабевлла бу и анбаташ олуш болу шайн цивилизаци йолуш, историяхь набейтий олуш евзаш йолу цивилизаци ю, Ӏарбойн тайпа ду иза. Уьш цигахь дуккха Ӏийна. Иштта ГӀассан паччахьаш, уьш ву ансаршех схьабевлла болуш болу, Авса, Хазраж тайпа хьабевлла болуш. Уьш ву Оцу набит тӀаьхьенах хьабевлла бу, оцу мехкашкахь дӀасабекъабеллачех бисна бу уьш. Ткъа Къайдар, ИсмаӀил кӀант Къайдар бохуш верг, цуьнан бераш Маккара ара ца девлла. Эццахь деба а дебаш, кхин вуьш Ӏаднан бохуш волу кӀант дуьне тӀе ваьлла, оцу Ӏаднанийн кӀант МаӀад ву, оцу МаӀад тӀера хьабевлла Ӏаднани Ӏарбой олуш болу тайпанаш долу Ӏарбой бу, оцу ИсмаӀил хьабохуш цуьнан шийтта кӀантах, цхьана кӀантах, Къайдарах схьабевлла бу уьш, биснарш маьӀ-маьӀӀехь рицкъано, дуьнено дӀасабекъа. Ӏаднан вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 21-гӀа да ву цуьнан тайпангахь, силсилехь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша тайпа дуьйцучу хенахь, шен дай буьйцучу хенахь, Ӏаднан тӀе кхаьчча, кхин дӀасоцуш хилла иза. Казаба нассабун олуш хилла цара. Кхин дехьа тайпа дагардеш верг харцлуьйш ву аьлла. Делахь цхьаболчара и хьадис заӀиф лерина, и бакъ дац аьлла, но муха делахь а, хаза нехан санна кхин дӀа охьаболчу дайшкахь йоккха ихтилаф ю, дуккха а мухьаккъикъунаша далилций, шен документца эр ду-кх вай, шен далилций тахькъикъ деш, хила ма-дерзара, хӀума сацош болчу историкаша, оцу ИбрахӀимний, Ӏаднанний юкъахь 40 да хилла аьлла, и аьлла, иза МасӀуди ву, ТӀабари ву, кхин берш бу, и аьлларш. Иштта оцу Ӏаднан кӀанта МаӀадда берех гернаш девлла. Цуьнан кӀант Назар хилла, оцу Назар виъ кӀант хилла, оцу виъ кӀантах диъ доккха тукхум даьлла юха. Оцу тукхум хӀунда ду, тайпана жимма цхьа кертара, цхьана доьзалера, доьзал некъе юха хуьлуш, тайпа гар хуьлуш, юха оцу говрах доккха тукхум хуьлуш, юха уьш бекъалуш охьабогӀуш, диъ декъе, даккхий диъ тукхум хилла, Ияд, Анмар, РабиӀат, Мудар олуш. РабиӀат, Мудар, и цаьршинна гернаш дукха хилла, цаьршинна некъенаш совдевлла. Оцу РабиӀатах доккха тукхум хиллачул тӀаьхьа цуьнах юха неӀ Дубайбат, Асад, некъеш, тайпанаш девлла. Асад бохуш долчу доккхачу тайпанах юха и доккха тайпа хилла, Ӏанзат тайпа даьлла, тахана Саудовский Арави династи, королевский, церах хьан бу уьш, Джадила олуш дерг даьлла. Оцу Джадила олуш долу тайпа юха неӀ кхин доккха тукхум хилла цунах, юха цу тӀера тайпанаш девлла, гӀарадевлла Ӏабдул-Къайс, Намир, Бану Ваил, Бакр, ТагӀлиб бу церах. Иштта Бану Бакрех Къайсаш бу, Шайбанаш бу, Бану Хьанифаташ бу, иштта церах тайпанаш декъаделла. Юха оцу Мудар тайпанех доккха шиъ тукхум даьлла, юха и доккха хилла, юха тайпа декъаделла, юха доккха ши тукхум адам деб-дебба совдаьлча. Уьш Къайс Ӏайлан бу, Мудар кӀантах хьабевлла. Ильяс бин Мудар олуш, Мударий кӀанта Ильяса хьадевлла гернаш ду. Оцу гернех юха шорта тайпанаш девлла. Бану Сулаймаш бевлла Ӏайланах, Къайс Ӏайланах. Бану Хьавзанаш бевлла, Бану Сакъифаш бевлла, ТӀаифехь болу. Бану СаӀсаӀа бевлла, Бану ГӀатӀфанаш бевлла, ГӀатӀфанех Ӏабас, Зубьян, АшжаӀ, АӀсур бохуш тайпанаш девлла. Ильяс бин Мудар, Мудар кӀант Ильясах Тамим бин Мурра, Хузайл тайпа даьлла, Бану Асадаш бевлла, Хузаймат берех. Бану Кинанаташ бевлла, Бану Кинанатех Къурайши тайпа хьадаьлла. Уьш Фахр бин Малик бин Надр бин Кинана олуш волу, оцу Кинанат кӀентан Надрах, Малики кӀантах Фахри доьзалш бу уьш, церах Къурайши бевлла. Къурайши тайпа юха доккха тукхум хилла, уьш ю тайпанаш девлла церах, церан гӀарадевлла долу тайпаш Джумахь, Сахма, Ӏади, Махзум, Тайм, Зухра бу, тӀаккха Къусай, Килаби кӀанта Къусайх схьабевлла, пайхамар дайшах цхьа да ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Гернаш девлла, Ӏабдуддар ваьлла, Асад бин Ӏабдул-Ӏузза олуш долу гар даьлла, Ӏабдуманаф олуш долу гар даьлла. Оцу Ӏабдуманафа горах биъ некъе баьлла. Ӏабдушамс, Навфал, МутӀалиб, ХӀашим аьлла. Уьш ю юха дебба. ХӀашимах тӀаккха гар хилла, цуьнан цӀийнах Дала оцу ХӀашим горах, Ӏалайхи афдалуссалату ва атаммут-таслим, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу Ӏабдуманафах хьаваьлла болчу ХӀашиман кӀантах, ХӀашим цӀе йолуш волу, оцу ХӀашимах гар даьлла, оцу ХӀашим берех цуьнан горах хаьржина вай элчи ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамара аьлла: «Инна Аллаха астафа мин валад ИбрахӀим ИсмаӀил». Дала ИбрахӀим пайхамар кӀантах ИсмаӀил хаьржира. «Вастафа мин валад ИсмаӀил бани Канана». ИсмаӀил пайхамар доьзалех Бану Канана тайпа Кинанаташ хаьржира. «Вастафа мин бани Кинаната», Бану Кинанатех Къурайшаш хаьржира. Оцу Къурайшех ХӀашим гар хаьржира, ХӀашим горах со хаьржира аьлла. Иштта Ибн Ӏаббас, Ӏабдулла ибн Ӏаббаси, Ӏаббасах дуьйцу: «Инна Аллаха халакъал халкъ», элира пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала халкъ кхоьллира. Со оцу халкъ тобанех, тайпанех уггар дика вира, оцу уггар доккха шина тайпанех, шина декъе уьш бекъабелча, церан гӀоле верг со вира, цул тӀаьхьа Дала тукхамаш, тайпанаш хаьржира, гӀоле долчу тайпана со вира, цул тӀаьхьа Дала гернаш хаьржира, гернех гӀоле верг со вира, со гӀоле верг ву, Синехьара, догӀмашкахьара со гӀулъе верг ву, доьзалехьара аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иштта шен хьадисашкахь иза хьахийра. И Ӏаднан доьзал совбевллачу хенахь, пайхамар 31-гӀа да ву, уьш дебначу хенахь, уьш Ӏарбойн шахьаршка дӀасакхайкхабелла уьш. ХӀунда цара лоьхуш дерг хӀун хилла? ДогӀу, ялта долу меттиг езаш, и лоьхуш оцу Ӏарбойн ахгӀайренна тӀе йолу массо а меттигашкахула дӀа а векъабелла, Ӏабдул-Къайсаша, тӀаккха иштта Бану Бакр бин Ваили гернаш, Тамим гернаш Бахьрайне дӀа а дахана цигахь охьахевшина, Бану Хьанифаташа уьш Джухьур олуш йолчу Ямамат юккъехь охьахевшина оцу меттехь. ТӀаккха биснарша шерачу арахьа Бахьрайне кхаччалц, хӀурд, оцу цӀе хӀурд йисте дӀакхаччалц дӀабахана уьш. Ӏиракъе гондахь йолуш шахьаршка охьахевшина, Убуллат олучу охьахевшина, ХӀите охьахевшина, иштта дӀасабахана уьш. Тагълиб олуш долу тайпанаш Фурат юккъехь болу гӀайре ю, оццу охьахевшина уьш циге. Эццахь кхин тайпанаш а хилла цигахь Ӏаш, Басрат уллехьа арахь йолчу метте дӀакхаччалц Бану Тамимаш охьахевшина. Иштта Мадинат уллехьа Бану Салимаш охьахевшина, иштта дисина тайпанаш охьахевшина. Бану Асад олуш долу тайпа, Тайма олуш болуш, лаьмнаш а долуш йолчу меттиге малха балехьа охьахевшина, Купата малх бузехьа охьахевшина. Оцу Таймане царна юкъахь Бухьтар олуш болу тӀай тайпа охьахиъна долу. Церан мехкаш бу Бухьтар, тӀайх хьадаьлла тайпа ду и Бухьтар. Иштта цигахь севцна уьш. Зибьяна, Таймаана, Хьаврана олуш йолчу метте юххехьа севцна. Иштта оцу Кинаната хьаделла долу цхьадолу гернаш Тихаматехь дисна. Маккахьа, Макки гондахь Къурайши гернаш охьахевшина. Деккъа Къурайшах схьадевлларш. Ткъа и къурайшиш оцу Макки гондахь маьӀ-маьӀне ди бекъа а белла, тхьам да а воцуш, юкъара хӀума а доцуш, даьржина а гӀуллакх хилла церан Къусай валлалц Килаб ган. Оцу Къусайса цхьаьна а тоьхна, царна сийлалла, сийлалле цхьалла а йина, царна даржаш а дехкина, уьш вай тӀаьхьа дуьйцур ду, церан барам, церан лакхе Ӏарбашна ойуш долу хӀумаш юкъа а даьхна, иштта къурайши тайпа Дала цхьаьна кхоьллина, шен элча, Ӏалайхиссалату вассалам, церах вала кечвеш, дика-дика хӀума оцу къурайшашка юхадерзадойтуш, Дала церан барамаш а ойуш, оцу Къусайш вовшахтохар нисделла. ТӀаккха Дала мукъалахь, кхин дӀа тӀедогӀучу хенахь, Ӏарбойн кхел, хьукумат, урхаллаш муха хилла дуьйцур ду вай.